Assalamualaikum, Abiya. Ureuëng chik ka geuwoe bak Allah. Aneuk dimeuzina lam donya. Desya aneuk nyang meuzina nyan ék trok keu ureuëng chik, oh trok. Ha, ék trok lam kubu ureuëng chik nyang ka hana lé trok. Na geutuntut lé malaikat di akhirat, brat. Karena nyan ka geusia-siakan keuluwarga. Makanya kan sabe tapeugah. Bék hai aneuk meutuwah nyang na ma nyang na ayah tanyoe, na ma na ayah teuh. Ka ék tabi syeuruga tanyoe keu ma keu yah teuh, bék tatiek neuraka tanyoe keu gobnyan. Ha, bék tapeubuet desya, bék tatinggai seumayang. Meukara ureuëng chik teuh. Ha, man geupeugah desya aneuk peue pasai meurusai ngon ureuëng chik. Desya ka maséng-maséng. Ha, desya aneuk keu aneuk, desya ureuëng chik keu ureuëng chik. Beutôi. Ha, desya nyan maséng-maséng, tapi tanggong jaweueb saban-saban. Karena na lam Quran, "Yas'alunaka anil, innal ladzina," oh, kon, "Wal yakhsyal ladzina law taraku min khalfihim dzurriyyatan dhi'afa." Karena nyan ayat nyang geupeurintah lé Allah, "Hai ma, hai yah, ka jaga aneuk keuh, ka peuingat aneuk, hai ma, hai yah, bék ilée maté gata bandua meunyoe teukeudi gata na aneuk, na darah gata dalam donya, meunyoe aneuk gata gohlom tabri ileumé agama, dak jeuet bék ilée maté." Nyan peue makna geupeuingat lé Allah Taala, bék lalée ma ngon yah bak bi ileumé keu aneuk. "Law taraku dzurriyyatan dhi'afa," meunyoe maté gata tinggai aneuk lam donya, aneuk gata ipeubuet desya keupada Allah Taala, nyan kiban masalah tanyoe nyang ka hana lé. "Khafu alaihim," bahaya that-that. Beuyo geutanyoe. Hana seulamat donya dan akhirat meunyoe takeubah aneuk lam donya hana itupat alamat agama Allah. Nyan. "Fattaqullah," meunyoe beutôi geutanyoe ureuëng meuiman, ureuëng takwa keu Allah, beuseumatéh. Ha, bék lagée peurtanyaan nyoe, desya uroe kiamat, geutanggong, geutuntut lé malaikat, kon malaikat nyang tuntut, Allah. Pakon meunan aneuk kah lam donya? Ha, teuma tanyoe aneuk seunang teuh ma teungoh yah lam neuraka. Durhaka teuh. Ha. Naudzubillah min dzalik, bék roh keuluwarga tanyoe meunan. Ha. Teuma nyang ka roh bagi neutaubat. Kiban cara tataubat? Insya Allah Taala na cara. Meunyoe teukeudi hana tuoh taubat, droeneuh ka meunyeusal hana tuoh taubat. Neutanyong bak teungku kiban cara taubat. Han kujeuet tanyong biya bak teungku barangkasoe, oh jak keunoe u Jeunieb. Ha, hana payah jiteupeue lé ureuëng deh, neujak aju keunoe. Ha, ngat tapeurunoe cara. Ha, taduek tapeugah kiban cara tataubat nyang beutôi. Meunyoe tanyoe bak buet salah nyan. Ha, sabab agama nyoe solusi geubri lé Allah. Ureuëng nyang han geutem teurimong Islam sebagai solusi kehidupan, sampai dengan kapan pun tidak akan pernah mendapati kehidupan yang normal. Nah, hana bahagia tanyoe.